Hola chicos, espero que se encuentren bien. Mi nombre es Pablo Riquelme, más conocido como Rea, y hoy les traigo un pequeño upgrade de un teclado Razer X Chroma Black Widow que, que quise trabajar en él y poner teclas de PBT con retroiluminación, obviamente Double Shot, que es básicamente este sistema que tiene doble inyección, que es un lado con la parte transparente y por el otro con el material de plástico que es el del color de la tecla en sí, ¿no? Eh, Quise hacer unas pequeñas modificaciones a este teclado por dos cosas. Porque no me gustan las teclas de ABS, que es el material default que vienen todos los teclados, y el tacto que trae el PBT es otra cosa, ¿no? Básicamente porque es más rugosa la tecla. Tú tocas aquí la tecla y no se te resbala ni se te llena de grasa como a la vez. Y, y lo otro también es porque, véanlo, o sea, se ve guapísimo este teclado con keycaps de otro color. Combina muy bien con el negro. Si bien tengo otros colores más para cambiarle, elegí este porque este va a ser uno de los prototipos que voy a hacer para vender, ¿no? Eh, Quería contarle igual un poco las limitaciones propias de upgradear un teclado Razer, que son las siguientes. Las teclas Windows y Function son muy pequeñas en relación a las teclas comunes de un teclado, ¿no? Por lo tanto se tienen que mantener, o si no las teclas topan con las del lado, que vendría siendo este el tamaño normal de una tecla, que es la mitad prácticamente, un tercio más de la otra, de la normal de Razer. Así que las mantuve. La otra limitación de un teclado que es con la llave en español, a cambiarlo a inglés, es que la ñ desaparece, ¿no? Tendríamos acá la tecla siguiente a la L, que vendría a ser la ñ. Uno tendría que apretar acá al lado básicamente para que funcione la tecla ñ, porque el teclado reconoce igual la tecla ñ aunque hay una tecla diferente arriba. Lo otro que no quise cambiar también fue porque estas teclas de arriba del inicio, break pause, sistema, en Razer son muy buenas, y además que traen detalles extras que no las traen las keycaps tradicionales que compré yo, ¿no? Y son con las que trabajo yo para optimizar los teclados, que son estas de acá. No me gusta que traiga esas impresiones con PS, SL y PIB, que no le da mucho sentido a lo que trata de decir la tecla, ¿no? Tú no sabes lo que significa PS, no vas a chutarle nunca a lo que quieres. Y bueno, las teclas de acá son de otro pack que compré y las mantuve blancas porque hacen muy juego con los colores del teclado completo. Eh, ¿Qué más puedo decir? Bueno, nada más. Vamos a ver el proceso. Como pueden ver, ese es el teclado Razer Black Widow X Chroma, que sin modificaciones, que tiene unas teclas negras con switches verdes.